Station. Diyos marhay na mainit-init pang kahaponon sa Indutabe sa Satuya Gabos. Lunes 21 kan Hunyo 2021 6:21 magayon June na sumada so numero 6 iyon ang Hunyo taon baga kumpuesto ning 12 bulan kung ang Enero numero 1 ang 6 ang 6 Hunyo yan. January, February, March, April, May, June yan. 6-21-21 Lunes. Minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia asin sosyudad. Kasabay dyan ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na kamugtakan sitwasyon sa taho kaining pandemya. Da itabi kita magtunong asin da magbawas nin panarig sa mahal na Diyos. Makimahera kita na malampasan ta na ining pandemya. So mga nagka-COVID, magkaburulong na, ma-recover na, asin makalampas na sa kadifisilan kita gabos. Asin kitang mga pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud. Dagos magkitang makimaherak sa amang Diyos na protehiran kita asin giyahan sa paggamit kaining sa tuyang karahayan ning salud. Mautob taan sa iyang kamautan. Ano tabi? May pigmimeriendahan kamo dyan, tabi. Aber daw, kung ano sa indong merindalan, paibugi daw nindo kami. An sa kuyang telepono numero sa Globe 0926-0156-020. Yan, 0926-0156-020. Yan. Sa Castilla, yan talaga naman, marhay na hapon, Castilla Sorsogon. So, mga taga-sentrong Legazpi tabi, lamang nakikimaherak man ang Bicol Target. Sentrong Legazpi po ha. Albay District sa Daraga, pwede man sa Smart 0926-0156-020 sa Globe. Sa Smart 0961-759-0888. Yan. Katuwang ko, si Pading Al, Pading Jim, Pading Jomar, Luens, Renz, asin si Ands. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control, the man from Poland, Dion Napolis. Newsroom pag-arog kayo ni padagos ang pag-inirib. Aluyong ko na dyan na nadangog na inirib. Kan mga sirip, nag-inirib. Naninirip. Nagsirip. Kan mga bareta. News Director Edwin Peralta, Lokal, National, International. Taga-arog kayo ni si Director Edwin ang nagpapadagos kan dalagan dyan. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa IT yaon dyan, si Arven Buda, si Richard. Siyempre sa tuyang production, ang samuyang Anghel, Angel Mustaza.
sinap ng anok ang merindal ko. Ano yan na sinap ng anok? Diyon nakakaon ka pa man ngunyan kaso namo. Ara mo ang namo. Pambihira na ngunyan ng may namo adi. Iyang palan ang pagluto ukan so pagpreparar may prosedimento. Igunin pa sistema ang pighugasan ang kaituduman sa mo so nahiling ko. Sa salog baga yun so free flowing na tubig. Garoon mga chips adi. Dispwes ihugasan niya ng perte gayon hindi na kung pipagaan or what. Tarot crap yan, i-slice yan ng garo mga chips. Ang pagkatapos pipa maraiyan sa bubong, di ba? Takun salaan sa imong prosedimento kang pag-preparar kaan, nako, mapapaling ka. Pwedeng maudong ka. Pero masira mo ng namu adi. Yan, tabi. Gwa pa man ganyan kinamu. Ano ining sinap ng anok? Ako po si Pio Fernandez. Ray na hapon, Bicolandia. Pati naman po sa mga nakaantabay man sa manlain-lain na parte po kan Pilipinas, sa Sinkinaaban, sa Samuyang. Official Facebook page sa internet ang DZGB News Online. Kain man po na parte kang Kinaaban asin kang Pilipinas, nadadangog po kita sin nahihiling. Sa AM band naman, nadadangog kita sa Bilog na Bicol. Kompadreng Al, marhay na hapon na. Go ahead, tabi. Yes, maray na hapon. Pwede, information awareness. Ang padagos ngunyan, napig papakusugman kan Philippine National Police, lalo digdi sa Legazpi City, para sa maray na pasiorden, asin kampanya naman padagos, laban sa COVID. Sa pangenot ni Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita, ang sa iyang mga personahes, ang padagos na nagkukondusir ng mga dialogo sa iba-ibang barangay sa limitadong attendance, asin pag-obserbar ng health minimum standard, siring man ang pagpapalakop kanin mga flyers, digdi sa palibot, lalo sa sentro kan Legazpi, sa gilid kan Tinampo, nananaosin danin mga flyers kung saan pigkatamanin doon sa mga flyers na ini, kung na paano mapreventaran ang mga krimen na nangyari sa palibot, mga safety tips, prevention tips, kasabay naman dyan ang road safety tips, anti-illegal drug campaign, kasabay naman ang mga guidelines, o nakapalaman sa guidelines, kan IATF sa pag-obserbar, kan minimum health protocol, na dapat obserbaran ini kan publiko. Lalong-lalo na, ining mga naiwasan na yaon sa luwas dahil kan sa hindang mga trabaho. Dahil kani, ang PNP sa ngunyan, parte naman kan sa hindang pagkapadagos na mapagkarayan pasiorden, asin na makatabang sa kampanya laban COVID, yan ang sa hindang pagigibong ngunyan na liderato ni Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita. Mahiwas ang daradara nindang apelasyon, buda, informasyon, kompadre nga lano sa mga barangay. Correct, tabi, Pading Pio, bago sa na COVID, kundi kasabay naman sa mga crime prevention and safety tips para makalikay kita sa anuman na mga kriminalidad na pwedeng mangyari sa palibot. Roger, kopya. Yan pa rin ang informasyon, digdi sa luwas, Graray, Alarmario, DCGB. Salamat, kompareng Al. Yan sige, keep it up. Kabo dyan sa Philippine National Police Legazpi, sige po, 100% ang suporta mi po digdi, lalong-lalo na sa pagprotehir kan buhay asin propriedad kan sa tuyang mga kahimanwa. Naglilibot sinda para sa manlain-lain na IEC, Information and Education Campaign sa mga barangay digdi po sa Legazpi. Nasa linya si kumparing Jim, 3rd District Pading Jim. Go, go, go. Pagas, face shield, matik, at mga ipinag-uras na tabak niyan ni ABC Federation President Edson Salceda sa mga barangay sa Banuang Kanpulandi. Panahon na pandemya, bawal ang mga telefon, kaya personal ang pagbuburo barangay, kung pamayo kandigan ng mga barangay sa Banuang Kanpulandi. Nasuba
bago pagkatapos ng regular na sesyon, tulap na naman sa mga barangay Sikap, Edian, Salceda, iba-iba kayo ni Kagawad John Villar. Makusog ang lipot ni Adrian na magparalipot dahilan sa balibas sa membro siya convert priority siya kang bakuna kontra COVID. Kaya makusugan po niya dahilan sa may pangontra na siya sa virus na bakuhanan ay parite. Digdis sa Pulangi, sa totoo lang, kulang ang vaksin. Kung kaya sa sakot ng bayan, sila may titulo pa sa lahat ng kabakunahan. Kung kaya si Kagawad yung Villas nag-proposer na kung pwede ang sakot ng bayan mag-supplement o mag-realign in 20 million pesos kung saan may pundo pa sila na nahiling para kutan na sa water system improvement ang in railroad clinic ang suggestion ni Kagawad Villar ipalit ng una ini sa pambakal ng bakuna sa pagsabing mas kaipuan niya sa lalood na matawanin prioridad sa ibang mga bagay. Sa mga sunod na sesyon ito, para ko sa nahuluron tungkol sa pag-anini, kung penan ultimong mag-decision kani, mismo si Mayor Andy Maris Cotes. Roger, di personal kumpadreng Jim Lugod, siya na mismo harong-harong ta so protocol bagay dapat talagang sunodon. Harong-harong na igigaw-gaw lugod ni Adriana Salceda, yung ABC Municipal Councilor Campulangiso. So kumbaga so na baro-barong tabang. Yun, pagkatapos ko nalimbawa may mga naaraman siyang may okasyon man pero dahil bawal man ang telepon talaga pero sa may kadan ng halimbawa at ito pipaabutan niya siya panas. Iya. Tapos may naman ng mga dismantle sa tubig. Ayun, nagtataon niya duman prioridad sa mga daig dahil abot ka supply ng tubig kami pa rin. Iya, pati so tubig na maiinom, kumpadreng Jimmy. Maski ba ko, basta dismantle yun, ibala na sa barangay. Oo. Sige. Di iya. Shared Christmas. Sabay natin nagtataon sa mga barangay. Siya mismo baga ano, an minagaw-gaw? Oh, may kaya naman siya sa sabi si Kagawad yung Villar. Iyan, Kagawad yun. O, sige. Sa mga edad na naroromdoman na kami ito. So, di kontong lolo niya, si Chico Salceda, na masigurang na nag-ingawa pa na maka-extender ng tabang. Iyan, oho. Pinagtatapangan niya sa may mga maedad na Sige. may mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, PCGB News. Salamat kumpareng Jim sa mga dagdag na istorya diyan sa luwas ano. Okay, enot itong report ni kumpadreng Aldion. Alam mo, this needs support talaga. Ining pinagigibong kampanya kan Philippine National Police na magburo barangay Sindatabi para mas napasaboton ang komunidad sa oral daw bagang pagbuhay-buhay pa di, mga practical tips. So crime prevention, so pagsunod sa protocol kan sa COVID, and ang pinakasaro sa pinakamagyon ka na obheto pa ding John, tibaad lamang magkaiganing right connect an sa tuyang mga pulis na ako I do fairly believe na mas dakol ang marhay John kumpara duman sa wayward. Tibaad magkaigo giraray nin connect ang pulis sa komunidad na ma-establish tabi bagadyon itong respeto bako takot asin uyam John, in which case sa pagbuburo barangay na iyan kan mga pulis tibaad lamang we should win ining inner soul asin buot kan sa tuyang mga kaimano na the police are there
to protect, not to harm. Bako John, the police are there to serve, not to be served. Iba? Yan, tayo baga ng motto ninda, to protect and to serve. Sa pagikan pagburu-barangay na ini, nagpapasabot sa mga tao uni po kami, unian mga basic tips, tasinda bagad yun sa pag-aadal ining mga pulis. Well-versed sinda dyan sa sistema ka na criminal science. In order for you to solve a crime, you have to have a criminal mind. Iyo, sa totoo lang. You have to have a criminal mind. Kung ano ang naglalaog sa isip kan kriminal, ang mga investigador dyan kang pulis, minaasumir sindakaan. Tanganing, primero, makaprebentar sindanin krimen, iyo na iniso pinagtuturo baga sa mga barangay, ining paglilibot na chief na betita, budaso sa iyang mga tauhan, pig-aadalan ninda ang criminal science, ituturo ninda ang mga tips sa mga tao paano mapepreventaran ang krimen. Yan. O di siyempre, so mga tao man makakaadal, arog palan ngayak kaayan ade. Yan na mga harong, ang pagbarat sa pintuan, ang pagwalat nin mga gamit na matitintaran, ang mga makbas na pwedeng ikitun iyan na sa indong mga gamit na gabos-gabos iyan. So in which case, ining mga kababayan niya to, you will win back, the police will win back ining sabi na nga ni, buot kan sa tuyang mga kaymanotap. Mas magayon baga na pagdanguguna, ang police, pigre-respeto, dahilan sa maray na decorum niya in relation sa iyang pakikitumawo, pakikipaghalubilo sa kapwa. Bako itong so, na uniformihan yun, may badil, may tsapa, ang pagmati niya, he is above all us, na kung iisipon baga nga di bagad yun, halimbawa baga pig-checkpoint kita, pig-aristar, Bill of Rights will not guarantee you anymore. Dahil naning rason, dahil ka makakarason dyan yun. Dawa gurano mo ka logical. Dawa gurano mo ka rightful in the hands and in the presence kan wayward police officers dahil kang laban. Tama o bako? Aber, nasa laog kang pulisya, pig-iimbestigaran ka, do you think na ang mga pulis mapaniwala mo sa lado mo? Dawa gurano ka truthful kang pigtatara mo. Dahil kang kalaban-laban yan tabi. Yan ang dilema man kan mga kwan. Yan man ang dilema kan mga civilian yun. Yan ang dilema niya to. Talaga, ining mga human rights lawyers niya to, pigtatay-tay bagaan sa to yung mga diretsos ngaya, kung igwanin mapasiring din sa Indo, sa harong nindo, ngaya matuktok, yaon ngaya tabi si Pulano, ngaya sisay ka mo sir, pulis kami, imbitaran mi ngaya ta, igo kayo nagreklamo, yan, sa pagtarampasan ng imbitaran, kaya mo daw na dai umiba o maiba ka, ta imbitasyon nga rin bagan dyan. Pag dai ka uminiba, yaon yan na permi, ang possibility, nagagamitan ka ng puwersa. Ayan, kaya dai kang kalaban-laban. Hello, good morning, 949. Good afternoon. Good afternoon, Yo. Yes, sir. Para mo ang pulis, ang kuwasan kahit ang objective ng dataga, pila ka main objective sa pulis to protect life and property. Po. Ayaw ang protekto. Pero may mga pulis, mga di baliwala yan na objective yan. Mm-mm. Sa
saan nadadarasan poder ninda. Mm-mm. Ayun na, nakakuha ba yan? May new test yan. Mm-mm. Bago sila o exam, maaga sila ng examination sa neuro. Opo. Kaya puwat, ang is talagang mapagpasinsya. Yan. Kaya yan ang kuwan. Ang isipon nila na sinda protector sa buhay dengan ang Mm-mm. ayan. Ayan ang katutuyuan nila. Iyo po. Protect. To protect lives and properties. Yan. Opo. O di sige tabi, sir. Pero anong edad mo tabi? Ay medyo super duper na kita sinyo. We respect much an sa imong wisdom. An sa imong edad na iyan is sabi na nga ni, yaw na sa imo ang depositary kan wisdom. Yan. So, madali na pag in line of 9. Uy, magayunon niya na inabot mo panarog ka na panahon tabi, sir. Ano? Ayaw, ang kaipuan lang, disiplina sa sarili. Iyo po. Aha. Sige tabi, salamat din marhay. Ay mapagapuso ng buhay, sa buhay galo yan sa mahal na Diyos. Kaya kaipuan ng maray. Iyo po. Sige. Thank you so much, sir. God bless, ha? Salamat po. Okay, thank you very much. Yeah. Iyo tabi, no? Tama man ito baga supig, sabi kan sa tuyang caller, ano? Nagkakapir lang po yan ng mga police officers na paminsan talaga wayward. Pero siguro you and I will agree at a certain point na pagyaw ng pulis sa palibot mo diyon, pigarestar ka kung ano, day ka na. No matter how rightful or innocent you are, day kang laban. Pipik upon ka diyon. Ang rason mo will never be heard. Sa totoo lang, magpakatotoo po tayo. Pag puro pasipos ka pa, resisting arrest. No matter how innocent you are, no matter how truthful you are, no matter how logical your side is, siyempre mapusipos ka because you have also to protect your right, your dignity as a human being. Pero ang pagpusipos mo lalo kang hugot, resisting arrest. Where is now the liberty enshrined by the Constitution through Bill of Rights? Yan. Kaya very sensitive yan na dapat ang mga nakakalaog baga sa pulis. Itong daimina, kumbaga well-versed din marhay. Aramin do ko na tataan mga pulis baga yun, kikuro kagratan sa training. Budin mga militar. Pag nagka-formation ba, kikuro kagratan ka ng mga training officers. It is because pigsasanay ninda yan ang mga pulis sa mga araw ka ng mga sitwasyon na so very stressful situation baga na sinda matuod ka yan and sa indang frame of mind mag-guide na dahil sinda mag-break sa indang tensile strength kumbaga sa tao kan too much pressure dahil mawaraan sa indang logical reasoning as in dahil mawaraan sa indang sabi na nga ni maray na decorum. Kaya kikuro kagratan sinda baga dyan sa training. Tapag abot sa komunidad, di gunin mga siga-siga. Diyan matitestingan sa imong, sabi na nga ni, neuropsychological capacity not to break, sabi na nga ni, in times of dire stress. Yan, day ka magkaigwanin pag, sabi na nga ni, day ka mo sa breaking point na dapat kalma ka sana. Paminsan na, baga may mga pulis na sa totoo lang. Pero yan pong nagkakapira, bako yan ang mayor, kaya gani nagkakapira, bako yan ang mayoriya. Dakul ang mga marina. Maray nga ning ngunyan, si tatagimoy bagaan sa tuyang CPNP, ako kitatagimoy, bilib ako kitatagimoy. Kaya lang yun si tatagimoy na Guillermo, na Elizar, 6 months lang. 6 months lang.
Sa totoo lang, siguro this guy, yung pighalatag maging leader ko tanakan PNP bagano, na sa kahaluyan. Pero short term lang ang period ni Tata Gimoy eh. Yan. Paano? So tama yan po. Tabi kamo diyan sa liga si PNP, keep it up. Dining trabaho nila magburog barangay tabi kamo na yung mga kababayan tama niya sa taas na hindi do pagtambangan ng pulis kung masiring diyan sa mga lugar na ay tama na. Di ba? Muro mirinal kamo diyan ning lagi cry. Budaso namo na pinasawan. Ano tabi Angel? So namo na pipasawan sabi ni pipasawan ngayon sabi ni Angel. Muro mirinal sa nakamo diyan. Tang katuyhan man kang pulis is to inform and to protect the people and the citizenry. Kaya man ito pag tambangan kung mapasiriring dyan sa mga teritoryo man. No? Tabi? Yeah, sige. O bueno, sandali muna tabian sa tama basa mo na kita ka ini. Nasa sirkulo pa kita dyan, no? Oras Pilipinas 4:35. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000
pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Sweldo na, sweldo na, sweldo na,
kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naibili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Bicol Target. Thank you so much, Dion. Nag-signal pa ang tropa sa luwas. Ans, go, go, go! Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, paramihan tras na isinirarong guna sa temporaryong lockdown at Our Lady of Assumption Parish sa Ginobatan, Albay. Iningunyan ang anunsyo publiko kan Diocese of Legazpi sa paagiman ni Reverend Father Rex Pulerhona na tagapagtaram kan Diocesan man sa paagi kan Diocesan COVID-19 Committee kung saan sa indang sinabi na kaipuhan na paramihan tras na isirarom sa lockdown ini dahil sa nagpositibo nasaro sa mga kapadian dyan sa nasambitan ng parokya, partikular na si Reverend Father Rafael Sampahon. Sa pagkikipag-oron kan DCGB News kay Father Arjona, sa iyang sinabi na nagpositibo ini sa helang na COVID-19 sa paagitan sa iyang RT-PCR test esensya sarong konsideradong close contact na nagkapira sa iyang mga miyembros kan pamilya na saruman o daig na nagpositibo sa helang na COVID-19. Sa ngunyan, nasambitan ng padi, naka-isolate na ngunyan sa iyang kwarto asin sa padi, sa loob na parish rectory, mantang mga kapadian man, asin iba pang staff kan nasambitan ng parokya, nagsairaro man ngunyan sa kwarantina dahilan sa kinakaipuan ini susugman sa kay Reverend Father Arjona. Sa ngunyan, nagpapasalamat na Diocese kan Legazpi sa gobyerno lokal kan Ginobatan sa paagiman kan Ginobatan Rural Health Unit nga inamamonitor ng GAD nasambitan ng padi man pang nagpasalamat man giraresinda sa gobyerno lokal dahilan sa tinugutan na gamiton ang municipal covered court para sa pagkondusir ng mga funeral mass sa paramihan tras na pagsirarong kini sa temporary lockdown.
ipinag-anunsyo pa kan Justice ni Legazpi na kaya ninda pinagtaraman at pangaran kay ini dahilan sa igwaman ininin permisyon ikan mismo sa pasyente asin man sa pamilya kay ini asin sa local health authorities tangani na mas makatabang pa sa contact tracing asin mainganyar man ang mga parokyano dyan sa Ginubatan Albay na mag-report in kaso manigwasin dani na contact sa nasambitan ng persona. Sa ngunyan, ang Justice ni Legazpi sa panginatman ni Bishop Joel Bong Bailon nangangapodan sa publiko na tabangan sinda sa nasambitan ng lakdang tangani na malimitaran at padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Mantapig siguro maninda na ang mga kapadianin dahil di sa mga parokyang sakop kan diocese nagsusunod man sa magkakanigong minimum health standards. Roger, igo pala ni express consent si Padre at Father Rafael Lasambahon o pigapo din ni Father Don. Si Father Don Nasambahon diyan sa Ginubatan. Yes po. O get well soon. And ara mo bagaan pantulunay na parokya. Primero baga so bakong so daraga iyo man. Daragain kung di ka na sa latag sa Tiwi man. Tiwi tapos ining Ginubatan medyo makamurumundo baga yung place of solace niya to sa saraduhan tamay nagpositive ano. Yes po. So we don't know talaga ang logic kan mga pangyayari ano mga yan na diyan kita baga minahagad nin tabang sa mahal na Diyos nga pero titamaan man giraray baga tabi ano. So talaga yes sir Pio. No, day dapat kita mawaran ning buot sin panarig sa kaguranan. Sige. Then tabi Sir Pio ang informasyon man hali man sa Diocese kan Legazpi and Galero DCGB. Sige po ano diyan sa Ginubatan lockdown po so simbahan tabi. So report ka sa bago ni Pading Jim itong so paglilibot diyan nara kang grupo pero nagakapera na sana po ini hata explicar ta po. Nagakapera na lang yan si kinatawan o kaya si Municipal ABC President ining Giselle si Adriana Salceda kan Pulangi iyo po ang minagaw-gaw nin tabang sa mga residentes urog na itong mga nasararay ubaga mga senior citizens ta imbis na pagpatiriponon baga sa sarong lugar that will be in contrast duman sa dapat na contradictory and duman sa kasuguan kan gobyerno sa satuyang health protocols ano po iyan na pagtaunin tabang paggawgaw pag-asikaso duman sa mga may nagadanan baga or what kay tung si yan so ehemplo kan pagpapadagos kan legasiya na nakatuda na serbisyo sa publiko kan mga Salceda diyan sa Pulangi kay tung si late Mayor Jess Salceda yan ipigapadagos man ta day mapupwedeng maputol iyan po kaya iyan baga gigaw-gaw mas sumabaro-baro lamang face mask, face shield ano, bagas na kung sumabibit-bit baga tabi nya buda itong mga tubig sa mga nangangaipo so mga may gadan ano so parte po iyan paano man kan sa indaman outreach and ipigpapadagos po iyan diyan sa Pulangi ni Municipal ABC President Adrian Salceda yan ang pinagasabi na su legasiya na pinuunan institutionalized na po yaon na sa saindang pagsiserbi sa publiko sa saindang sabi na nga ni kamautan na permi diyan po sa Pulangi ha dai anda ipagpabayaan ang mga pangangaipukan susidad sabot kan makakaya sa paagikan na ining mga bago ng tubo ngunyan kan mga Salceda diyan sa panginot ni Adriana Salceda kan Pulangi. Luens, maray na hapon, go ahead na. Salamat na si Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Ingili-ngilian ngunyan ang konseyos di barangay kan Legazpi City o kaya kan konseyos di barangay kan Lamba, Legazpi City sa sarong na dakop na gray pick-up. May plate number EAX 753. Pagkatapos na magtapok inininduang sako ng unsegregated na basura sa may puro digdikan Legazpi City Boulevard sa maawot na partikan Barangay Lamba. Ini ang pinagpaabot sa DCGB News ni Kapitan Norberto Abion na sindana na napudan na kunmidbid ini ipag-report sa saindang barangay tangani ng tawan ni na magkakanigong penalidad asin na panimbagon kung nanata ta giniboy ni narasambitan ng bagay na basta sa nang ititarapok ang basura sa sa indang barangay. Kung matatandaan, ipinagunambitan sa DCGB News ni Kapitan Abion
napadagos man sa indang espuersos na pagsarawayon ang mga bihikulo na nagpaparada sa dasambitan ng lugar o kaya sa mga minaaraging minatarapok sa nanin basurang basta-basta dahilan ta ananganganaan digdi iyo ang sa indang eco-aid asin sindalugod ang natutuyaw kan ibang mga obserbador may kinaraman sa siring na bagay. Kung kaya ang pangapudan manggiraray ni Abion sana day ni pagpangarugan dahilan ta ang mga siring kining gawi-gawi dahil daw nin disiplina asin na talagang bako magkakanigo daw sa sarong normal na tawo mga siring kining gibo-gibo dahilan ta kung normal daw ang pag-iisip kay susog kay Abion alaga daw na dahil ni matgibo nin siring na bagay na itatapok mismo ang basura sa ibang barangay partikular na sa indang lugar. Plate number? Plate number tabi Sir Pio EAX 753. Echo Alpha Zebra, tama? Xylophone. Roger. Echo Alpha Xylophone 753. 753. Anong klaseng bihikulo? Gray pick-up daw tabi ni Sir Pio. Anong oras tinapok diyan sa lugar nga ni iyan? Anong lugar yan? Lamba po tabi Sir Pio, over. Anong oras nagtapok? Mga alas 3 tabi Sir Pio. Kaswago. Roger to that. Ako, Yosef naman. Sige, kaya kita biburusong eh. Roger to that. Okay, sige. Roger to that. So yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya. Ako po, si Luwens Bursi Barceda. Sige, thank you so much Tabi Luen sa istorya. May habol na report. Sa Luas, Renz. Go, good afternoon man. Yes, maray na po tabi Sir Pio, maray na po sa mga parantabay, sa mga tugan niya to nga mga bareta maabot sa 6 na persona ang winarningan naman kan daraga PNP sa day pagsulog ng face mask kasin face shield di sentro kan daraga sa paglibot-libot kan mga kapulisan di sa sentro na kung saan nagpapadago sa saydang pagigpit ngunyan pang nasiranon kita kan GCQ lalo naman sa mga pampublikong lugar di solamente sa public market sa daraga anom ang nasampulan kan daraga PNP asin winarningan ini asin pagkatapos tinawanan sa naning face mask asin face shield dagani nga mamantinir ang pagsunod sa minimum health protocol kaya sa ngunyan sa pikipagtabangan man kan daraga PNP PSO magin man ang iba pang mga otoridad digdi sa banuan kan daraga masalo na implementar ni na mahusay ang minimum health protocol kaya sa ngunyan padagos ang pangapodan kan daraga PNP magin man kan RHU sa publiko na imantinir ang pagsunod ni na pagsunod sa mga minimum health protocols tanganing dain na madugangan pang kaso ng COVID-19 digdi sa banuan kan daraga. Magandang bareta, Renz Luna, DCGB News. Salamat man Tabi Ren sa dagdag na informasyon hali dyan sa daraga. Sa pangaran niyan kan na bilog na pwersa, salamat kan sa ido paginanyog. Amang Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez tulos na masunod Diyos Derek Edwin asin si Francia May. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema daw may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni